Amen. Pathen kamsung soh ningkum Easter Sunday nikho a ihoupi nau asagina kahin simdoh nomin, hoitah in ngaiuvin lang. Ahin keiman atahsan lou ho chunga kakitepna vang thon deh ponte. Atahsan ho chunga kakitepna gamtep bou hipontin, atahsan ho chunga ama mimal chunga kakitepna thon ponte. Tuni nangho nahung khom uva, kamaicham mei nasem uva, keima neivahchoi uva natao khom u hi, nikho khat tengle nahinset diu ahibouve. Hiche nikho a gakalsong louva chelou ho vang ada ahiuve. Ajeh chu nangho kipana koiman lahpeh thei pontin, nangho phattheina jong koima kikoppi thei deh pouvin nate. Amahon achan cheh diuva, hiche phattheina akilah u chu adang chunga chuhsah deh ponge, ajeh chu mi chun atu atu ana, atu atu alo tei ding ahi. Pathen in ichan cheh uva din phatthei boh hen.